Puilano khapang dahote bohuk song haping tipi nai tongnai joto khapang dahote bohuk jono haina hai haping tipi ni kok mau joto lamsugo kok marok ongkha Mohaguru Ashram Society Garia Mata Filni bisi rwgui haste beremni Garia ter 2023 bisino rwksawui tini songsanai rok teisa khandal Garia Committee ni adongsong tini himbotok khemlaimani bisingtui tai teiwandal PH Sakham Nogo tini sak rogi klai tongnai rokno chamung numung bagui kha phol phokola tai bazar hujaro tini borok phalui tongnai tai eba paine phainai rokno bo tini borok chamung numung bakha hinui kokron bisingti saiman kha tai borok tini bazar hujarokno bo poriskar khaikya borokni Mohaguru Ashram Society Garia Mata Filnui bisi bwrui romboi haste beremni Garia ter 2023 no rwksawui borok tini omo haino Sakham nogrogo thangui borok pholphokola chamung numung bagui kha tai bazar hujarok bo borok poriskar khaikya tai borok tini tai bazaro phalui tongnai tai paine phaine rokno bo borok tini chamung numung bakha hinui saiman kha kokjon bisingtui songsanai rok ongkha teisa khandal committee naitongdi haping tipin bisingtui o mangphili no to know
luku tai nai tongnai joto ma kha dakhuk bukuk tai oro tongnai joto chini doctor tongo joto no go ani khani hamjangmaya pharo omongkha Mahaguru Sebashram Society Garia mata toisa khandol takalai baike bisingni yongnai thangnai bisio bo jeng omo haike hospital rogo rugi rokno pholbak jak kha taklai bo jong omo haike no o bisi terno rwgui jeng palaikha o Garia bisino palaimani luku hamkraini bagai jeng omo khalaijak mani go hospital rogo pholbak jaknai pholbak kha tapore hospital bo jeng sabai khlaika tapore jeng bazar bo kisa sabai khlainai tei kisa himbotok khainai joto luku rokno sijanani bagui kaham khe tongnani bagui tai nesha rokni mukto khlaina bagui khawa chongoi omo hai khlaimani acha je nung je matai poji mane Garia poji mane amake nung sakbai thangda nai poji nake matai rok kuno imang rogo mamani ang haita aw kaisa nangmani kokno o mutai na punji mani ang 2005 ni simi punji mani 2005 ni simi punji wai no phaiga jewo thang ang bono kotor khipirinani bagui basika kasanani bagui naifano omo hai lama rwnai kere boni bagui omo hai lama naitongmang lama korawai tongkha haike no 2019 ani guru mahaguru bai malaika hinke mahaguru ano lama rekha mohai lama ni tisanani bagui bwskang bai thangna bajana bagui tai luku hamkrai khlaina bagui bocho Bakha mahaguru bono botini ani khani hamjamaya pharo tai hambaya pharo tini ano chuba mani bagui tai bisi burum kiya sakno omo haike chubai khangma thong motai rokni thani ang hamari sano tai motai rok joto luku no hamare thong bial bigira ba hamya saya ba ji nesha ongui tongnai rokni phaising tei borokno mukto ro sithung motai rok tai omo 2019 khe je motai tongmani mondiro a motai joto no je sawai rwjakmani mote guru bai malaika hinke boti sapai rekha a motai na afrani simino mela khlaina jengkha mela khlaimani loge no jeng parao je chukmani jora tei kisa misake chubawai tongo o jarao to media rok tui maliya ba phunugui maliya haifano parani borok kisa misa ba sawai mano taklai bisio khe joto ni chubamung bai no chaitugui media rok no pirinai phunuknai tei joto luku rok no pirinai hini wansukmani aro khe o je mela khaimani khe omo hor klang khe da ayeka na ma kuno simana tongo 12 ta jora 1 ta jora bo hai khena phung 8 ta ni simi motai jengnai boli hinke boli jesuk bang asuk no salbo thangnai boli bu chole wara na boli bo chalewo pun tok tui misip joto no boli chalewo hinke hopung glang ai mela cholenai salokhe boli cholenai puja cholenai horokhe mela cholenai acha oro je kwangma chere rok no nungmani ba nini loge nungmani amro khe nini sichu den na aro ki motha khajak de tong a mondir ni je tabo je society khai tong mane aro koi motha khajak de tong abo ashram ni kaisa motha khamani no mane luku hamkrai phurungnai henai khawan sugui omo haike nai chicho khlai nai borokno phurungjak mani je borok bai tongnani ba lekha pora khlainani kaham tongnani kaham janani jikuno raida tui kaham phaising wan sugui borokno phurungna hanai kaisa omo haiya pharmani o je nini loge je chere rok tongnai rok acha bai nini sinimung kisa ani bumung ongkha Fulkumari Nuatia ani agi tongoi phaimani kami ongkha Kalabon tabo Kalabon ni 2009 ni November ang kaijaki phika Tuiwandal village ongkha Tuiwandal parang khatai sakhando acha nini motai ni je thikana hangkang khe je mondir ni mondir ni mung ongkha Mahaguru Sebashram Society Garia mata